takok tini tamni bagoi chungno maring. Nesana rimangkha uskango laithana 17 tarik ago sang kok kisi sa samani bulungoi bulno rosna bagoi ang arne sangna maringkha karon hne tamle himba abo 17 tarik ang je samani tipra motharok rang chai siga o kolplet maya hinoi ang je samani abani kisa onyeng khani bulung hano nakadi je nai tongnai takukte bukhukchong ang bo tipra mothani kaisa sengkrak no mane ang kok satena dino kisa laithangka ano map khaidi obon bagoi hingga yang hanam tote kunu kurei asma oro tui kisa manung ya hini salaitani okok kisa laithangka Te tamu tamu aboni yaklo jungjal tongni ni. aboni yagul to kuno to junggal kori ko tui manung ya to kunani ingko kurei osungno oboni junggal ni guni kok satani no ang tipra motharok rang chai siga hini samani ani kaisa ano arono onya ingo arono ani bol ano nakadi je nai tongnai takukte bukhukchong mobile logo je nai tongnai rok youtube logo je nai tongnai rok nukhang hingke ano nakatho am kaisa tipra mothani sengkrak no ani kok satani kisa bulung thangka dino Gamo kami ni bumung tamo. sinmo kamingni bumung hingkai aijangkul sikari bari Panchayat kai ponchai bo sikari bari no mung khai ni. ani mung hingkai rono debroma